Governu presiza halo kontrola di'ak ba folin sasán iha merkadu, nune'e labele fa'an karun hodi afeta ba kapasidade povu atu kompra. Kestaun ne'e hato'o husi Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, ba jornalista bainhira remata halo palestra prezidensiál 2024, série datolu, kona-ba diversifikasaun ekonómika ba dezenvolvimentu sustentável iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Tersa ne'e. Governadór BCTL ne'e hateten, primeiru tenke hatene saida mak kontribui ba inflasaun. Kuandu folin fó sa'e, ne'e inflasaun sa'e. Inflasaun ne'e maka hanesan kontrola presu. I presu ne'e presiza kontrola tanba enkuantu presu sa'e, bele afeta ba ema nia kapasidade de kompra, hatún ita-nia nivel kompetitividade ho nasaun seluk em termos de atrai investidór sira mai. Tanba ne'e maka ita primeiru tenke hatene saida mak kontribui ba inflasaun. Ohin ita-nian ne'e, kuandu folin foos mak sa'e, ne'e inflasaun sa'e kedas. Iha fatin hanesan, Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, kona-ba folin ai-han ne'e fenómenu mundiál, la'ós iha Timor de'it. Úniku solusaun, governu buka aumenta programa ba vulneravel sira. Folin ai-han ne'e fenómenu ida mundiál, la'ós iha Timor-Leste de'it. Únika solusaun, governu buka aumenta programa ba vulneravel sira. Ba sira ne'ebé iha, por ezemplu, income, sira-nia vensimentu familiár menus de 500 dólares. Ne'e tenke haree oinsá apoia. Liuliu ho foos, ho mantolun, labele foos de'it. Tanba iha uma laran ne'e, labarik bele lubuk ida. Labarik labele han de'it foos. Tenke han kotuk, tenke han mantolun. Governu tenke haree aumenta ida-ne'e, to'o tempu ne'ebé ekonomia normaliza. Kiak aumenta, ema susar aumenta. Prezidénsia nia programa hanesan rai-henek, fatuk oan ida iha be mota laran. Rai-henek iha tasi nian, la, boot liu mak governu nian. La iha buat ida ke prioridade liu duké ita fó hahán ba ema sira ne'ebé kiak, labarik sira ne'ebé hahán la iha. Ne'e duni ha'u defende governu podia tau orsamentu boot. Maibé la'ós tau de'it osan, tenke haree mekanizmu, instituisaun ne'ebé bele halo distribuisaun apoiu ne'e ho efikásia. Emerenciana Pinto, STL News.